ประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข วิทยุภาคภาษาชนเผ่า AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุภาคภาษาชนเผ่าแห่งเดียวในประเทศไทย ทันสมัย เชื่อถือได้ พร้อมสร้างอัตลักษณ์ชนเผ่าสู่สากล Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ cheuˬ leh te leh hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ ve yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ teˇ geh kanˉ hpoˆ te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve, uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le htawˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te yaꞈ yaꞈ maˇ te a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ leh awˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a suh teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ga te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ piˆ chi hk'e hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, peuˬ laˇ ve 13 nyi, 3 ha pa, maˆ 10 ha pa, 2514 hk'awꞈ htaˇ, mvuhˇ awˬ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca geuˆ-e htaˇ, htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ yaˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ kuiˬ awˬ ti จังหวัดเชียงใหม่ AM naˍ baꞈ 1476 kilohertz. Teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 9 naˍ riˍ chaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ chehˇ ve leh, ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ chehˇ shehˍ ma nawˬ hk'a bon meh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ peh jaˇ ve yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw lehˬ, puiˉ veu laˇ taˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aiˉ roˆ a naˍ, naˍ hpuiˇ a naˍ, เชื้อไวรัสซิก้า a naˍ maˇ k'oˆ, โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ puiˉ caˇ k'aw puiˉ veu laˇ taˍ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh puiˉ caˇ k'aw chi teˇ hpaˍ lehˬ, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ k'aˆ jaˇ ve puiˉ caˇ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ caˇ k'aw puiˉ veu laˇ taˍ ve hk'aiˉ roˆ a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw awˬ u u leh awˬ yehˉ hpiˇ kuiˬ awˬ ti maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw maˇ k'oˆ, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh hpawˇ lo kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te nyi haꞈ shaˉ. Vawˆ baˬ taˍ ve htaˇ hk'a yaꞈ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ hoˆ hk'a dehꞈ hoˆ leh, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh lo iˉ kaˆ teuˇ taˍ ve teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o hk'a peu-eˬ tcuh mvuh. Naˍ bawˍ iˉ kaˆ kuiˬ yehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ hoˆ hk'a dehꞈ beh yehˇ. Awˬ lawn k'o, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ u u leh awˬ yehˉ teˇ hpaˍ hpiˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu tcuh baˬ piˇ ve yoˬ. Leh puiˉ caˇ k'aw puiˉ veu laˇ taˍ ve hk'aiˉ roˆ a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ kaˆ naˬ cheꞈ naˬ leh caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ teˇ hpaˍ te leh kaꞈ, ngaˬ hui hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ mehˆ hpfuhˇ a suh awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, naˬ jaˇ laˇ k'o, hpiꞈ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˉ k'aꞈ zuhˬ ve kaꞈ suhˍ tawˆ la leh, naˬ hk'awˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Leh ngaˬ hui leh awˬ naˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo k'ai leh haꞈ caˍ haꞈ shaˉ-e. Awˬ lawn k'o, hk'aiˉ roˆ a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kehˉ puˍ aꞈ teˇ hpaˍ aspirin pawˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, ibuprofen teˇ hpaˍ pawˇ taˍ ve chi lehˬ, hk'e lo a naˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ leh haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to hk'aw lo suhˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la maˇ tuˬ ca te piˇ ve ceˇ. Hk'e lo a naˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh g'a ca haꞈ shaˉ ve yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw puiˉ veu laˇ taˍ ve hk'e lo a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˉ hui na g'a leh faˍ puiˉ ve law k'o, hk'e lo a naˬ chi teˇ hpaˍ neˉ hui geh lo ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Paw sha hpehꞈ sha hpaˇ maˇ mawˬ, chi hk'e tiˉ ngaˬ te chehˇ k'o, ngaˬ ve yehˬ k'a g'aˇ meuˇ suh tuˬ hehꞈ. Ngaˬ yaˇ paˍ mawˬ tawˍ chi gaˇ ve ngaˬ yaˇ miˇ, shiˍ caꞈ hpfuhˇ gaˇ ve ngaˬ mehˇ htaꞈ taiˆ yehˬ chehˇ gaˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ k'ai shaˍ. Ngaˬ ve yehˬ k'a shu law shu la tuˬ, shu hk'aˇ shu tanˇ kaˬ lawˉ te leh shu hk'e le, paw sha laˇ g'a tuˬ miˬ tcuh lo tanˇ kaˬ te yoˬ. A lo k'oˍ htoˇ paw sha laˇ g'a hehˉ dawˇ leh, shu geh lo ca chiˇ ca ngaˬ leh te ve, chi teˇ pawˆ lehˬ mehˍ-oˬ, a laˇ kaꞈ sho peuˬ-oˬ, naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve jaˇ tcuh. Chi teˇ pawˆ hpehꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ, meuˇ duˬ leh ha htawˇ ve hk'e, tiˇ miˇ mawˬ geh ceˇ ca htawˇ mehˍ-oˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ mawˬ tawˍ chi gaˇ ve ngaˬ yaˇ miˇ, shiˍ caꞈ hpfuhˇ gaˇ ve zuhꞈ maˇ hk'e, hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai yoˬ. A lo k'oˍ htoˇ paw sha laˇ g'a hehˉ dawˇ leh, shu geh lo ca chiˇ ca ngaˬ leh te ve, chi teˇ pawˆ lehˬ mehˍ-oˬ, a laˇ kaꞈ sho peuˬ-oˬ, naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve jaˇ tcuh. A lo k'oˍ htoˇ paw sha laˇ g'a hehˉ dawˇ leh, shu geh lo ca chiˇ ca ngaˬ leh te ve, chi teˇ pawˆ lehˬ mehˍ-oˬ, a laˇ kaꞈ sho peuˬ-oˬ, naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve jaˇ tcuh. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh choˬ paˉ uˉ pawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo leh, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo leh suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ha pa suhˉ suhˍ nyi hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ ha pa k'awˇ ha pa September ha pa leh cawˬ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Vitayu radio hpawˇ AM 1576 kilohertz teˇ laiˉ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ Facebook fan page สวท เชียงใหม่ AM 1476 hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ-e laˬ maˇ ve yoˬ. Le laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o, miˬ paˆ ve iˉ kaˆ htuꞈ ve luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve lehˬ, puiˇ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ ve le ไข้หวัด a naˍ maˇ k'oˆ, naˍ hpuiˇ a naˍ, ไข้มาลาเรีย a naˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh le miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ-aw ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, neˇ hui awˬ to htaꞈ puiˇ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh, puiˇ caˇ k'aw maˇ cheꞈ tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Puiˇ caˇ k'aw awˬ yehˬ ehˉ hpiˇ leh maˇ laˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ tuˇ a ve iˉ kaˆ hpfuhˇ k'oˍ keu yehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hoˆ hk'a dehꞈ behˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, puiˇ caˇ k'aw awˬ shehˍ ma chi hiˉ nehˇ k'o htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to lonˉ choˬ hoꞈ hoꞈ ve htaꞈ le a shaꞈ te suh g'a ve mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le neˇ hui awˬ to htaꞈ puiˇ caˇ k'aw maˇ cheꞈ tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, puiˇ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu tcuh baˬ, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh maˇ k'oˆ le yehˬ k'a hk'aw htawˇ kaꞈ kehˬ kehˬ lehˬ hk'a dehꞈ te chehˇ. Maˇ daꞈ kehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ maˇ k'oˆ meh caˇ laˇ iˉ cuˬ ku tawꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ hui yehˬ hk'aw chehˇ a laˇ la ve mehˍ. Lehˬ le vuiˬ maˇ k'oˆ iˉ cuˬ ku tawꞈ ma chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve tu nuˇ tu shaˆ hpehꞈ ve mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ gu chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Leh awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ baˬ vaˉ a naˍ hpehꞈ taˍ ve le nyiˇ laˬ hiˉ sehˉ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ suhˍ caˆ hk'aw lo awˬ chaw taˆ ve a naˍ hpehꞈ ve, hk'e te leh le a laˬ hk'e teˇ laˬ g'aˇ lehˬ yawˇ awˬ to yawˇ le baˬ vaˉ a naˍ awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ chaw cawˬ ve tehꞈ le maˇ shiˍ maˇ jawˬ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ maˇ g'a dawˬ leh maˇ g'a haꞈ shaˉ ve kaꞈ a laˬ hk'e teˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'oˆ taˆ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tehˆ nyi ve yoˬ. Le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve aꞈ caˉ daꞈ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ chaw maˇ pehˉ daꞈ k'ai puiˉ le โรค NCD awˬ moˍ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o maˇ oˬ ve ngaˬ hui le caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ chehˇ ve cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ lehˬ le shuˉ dawˬ tzuhˬ dawˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˇ, caˇ maˇ jaˇ-e ve naˉ le, neˇ hui awˬ to loˍ ve aꞈ kehˉ caˇ maˇ jaˇ-e ve. Hk'e te k'o le, g'uˇ piˍ taˇ lehˉ kaꞈ g'uiˇ lehˬ hpehꞈ ve le, g'uˇ piˍ g'uiˇ lehˬ ve chi lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ awˬ hk'aˇ suh laiˉ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ ve ceˇ. Yaˇ hu a leh g'uiˇ lehˬ k'ai ve tuˉ k'o, ha lehˬ tuˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ paw puiˉ puiˉ-e te leh g'uiˇ-e te laˇ ve law k'o lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, k'ai pon tehˉ g'uiˇ lehˬ chi ve hk'aˇ suh le hpehꞈ la tuˬ ve a naˍ, a maˇ a maˇ cawˬ le k'oˆ k'o le, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ ceˇ le, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve a naˍ le, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chaw cawˬ ve a naˍ, ba vaˉ a naˍ le, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, hk'aiˉ ma le, ในเส้นเลือด k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hpaˍ te te k'o nyi ma suhˍ a naˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ mehˍ. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ba vaˉ a naˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ lawˬ ceˇ mehˍ. Yaˇ nehˬ a shaꞈ 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ kaꞈ ba vaˉ a naˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ awˬ lawn ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ te cawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ shaˉ leh na-e chiˆ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ le. Hpehꞈ a laˇ ve law k'o lehˬ teˇ co-e le naˆ tsuhˇ g'a dawˬ leh g'a haꞈ shaˉ k'ai ve mehˍ. Hk'e k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ hpehꞈ la heꞈ htaˇ faˍ ve leh hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ gu ve aꞈ kehˉ daꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ hk'a tiˉ chi tiˉ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ, nyi ma a jaˇ, peuˬ kuiˬ feu kuiˬ awˬ tiˉ ca maˇ mawˬ. Oˇ ve, oˇ ve, suhˆ kuˬ ceh hk'oˆ piˇ-oˬ le ngaˬ ehˉ teˇ hkeh hk'a leh yuˬ chehˇ, haꞈ ve awˬ chaw ehˉ htaꞈ ca chehˇ-oˬ. Haꞈ ve awˬ chaw ehˉ-oˬ, hk'a loꞈ le. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'o, nyi ma haꞈ. Mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ hk'a tiˉ chi tiˉ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ, nyi ma haꞈ jaˇ, peuˬ kuiˬ feu kuiˬ awˬ tiˉ ca maˇ g'a-oˬ. Oˇ ve, oˇ ve, suhˆ kuiˬ ceh hk'oˆ piˇ-oˬ le ngaˬ ehˉ teˇ hkeh hk'a leh yuˬ chehˇ, haꞈ ve awˬ chaw ehˉ htaꞈ ca chehˇ-oˬ. Haꞈ ve awˬ chaw ehˉ-oˬ, hk'a loꞈ le. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'o, nyi ma haꞈ. yaꞈ nawˬ taˇ tawˍ laˇ. Dawˇ htaꞈ chehˇ ngaˬ haꞈ tuˬ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ gaˇ htawˇ, haꞈ yuˬ maˇ g'a chehˇ nawˬ htaꞈ nyi bawˬ ceˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ le, zuhꞈ muiˬ k'a chehˇ ve maˇ heˆ. Hawˉ ve miˬ ehˉ, haꞈ jaˇ taˇ tawˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve shiˍ tuˬ po, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ la tuˬ po, liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ laˇ. Ngaˬ lehˬ awˬ kiˇ maˇ cawˬ le, shu hk'e le maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ, nawˬ awˬ pon k'o ngaˬ a shaꞈ taˇ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ g'a k'o hk'awꞈ nawˬ teˇ co-e, nawˬ leh ngaˬ k'o mawˬ daꞈ kaꞈ, nawˬ htaꞈ chehˇ ngaˬ haꞈ tuˬ te k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ le, zuhꞈ muiˬ k'a chehˇ ve maˇ heˆ. Hawˉ ve miˬ ehˉ, haꞈ jaˇ taˇ tawˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve shiˍ tuˬ po, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ la tuˬ po, liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma shiˍ le, zuhꞈ muiˬ k'a chehˇ ve maˇ heˆ. Hawˉ ve miˬ ehˉ, haꞈ jaˇ taˇ tawˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve shiˍ tuˬ po, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ la tuˬ po, liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ neˉ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw leuˆ caˇ puiˉ ve law k'o le neˉ hui awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ leuˆ caˇ puiˉ ve law k'o, neˉ hui awˬ to htawˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha puiˉ leh a naˍ laiˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a caˇ cawˇ ve teˇ nyi le le teˇ poˬ le le ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˇ cawˇ ve lehˬ g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ chi teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ te caˇ mui caˇ paˍ chaw teˇ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ a sho-eˬ htaˇ htaꞈ peu daꞈ jaˇ. Oˇ htaˇ law k'o lehˬ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ hkuiˇ htaꞈ cuˇ leh g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ ti ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ naˆ tsuhˇ saˍ hkeh mi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw hpawˇ shu hawˇ taˍ ve g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ saˍ hkeh mi teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caweh ve law k'o le neˉ hui hk'a dehꞈ maˇ chiˇ pawˆ ve law k'o kaꞈ, neˉ hui awˬ to htawˇ kaꞈ shu keu taˍ ve naˆ tsuhˇ saˍ hkeh mi g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ awˬ hk'aw lo neˉ hui kaꞈ g'a caˇ keu k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui le hk'aˬ hk'e te leh neˉ hui g'a caˇ cawˇ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw-e chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leuˆ caˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te leuˆ vuiˬ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. G'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ chi teˇ hpaˍ htawˇ le naˆ tsuhˇ saˍ hkeh mi teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui jaw k'ai gaˇ ve law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh cawˬ ve g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw-e teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui leuˆ caˆ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ pehˍ leh ti ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui vuiˬ caˇ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ chi ma ma maˇ yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ keu leh te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ-o ve. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o lehˬ naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ teˇ hpaˍ yehˇ maˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leuˆ vuiˬ caˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, neˇ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo cawˬ ve naˉ le g'aw caˇ g'aw hpaꞈ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ caˆ ceˇ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo cawˬ ve le tawˇ pa haˉ te k'o maˇ heh luˉ suhˍ maˇ k'oˆ le aˉ hpiꞈ le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi neˇ hui chehˇ kuiˬ neˇ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ti taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o le naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ htaꞈ hk'e taw taw neˇ hui maˇ g'a faˍ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui vuiˬ veu laˇ taˍ ve g'aw caˇ g'aw hpaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ chiˇ-a leh te caˆ ceˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ cawˬ maˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le daꞈ jaˇ ve lehˬ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh g'aw caˇ g'aw hpaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ te caˇ sheˍ htaˇ, teˇ pawˆ le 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 iˉ kaˆ hk'e fuiˍ maˍ hk'aw hk'a dehꞈ chiˇ baˬ leuˉ leh kaꞈ te g'a ve law k'o le iˉ kaˆ hk'oꞈ te meuˇ-awˬ le iˉ kaˆ hpaw-a leh hk'a dehꞈ suˆ tsuhꞈ ceˇ. G'aw caˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ chiˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui leh awˬ hk'a dehꞈ chiˇ daꞈ kehˬ ve law k'o le naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ teˇ hpaˍ htawˇ pehˆ-e ve yoˬ le ngawˉ taˍ ve kaꞈ pawˆ-e ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui maˇ te caˇ sheˍ htaˇ, teˇ poˬ le le kaꞈ le neˇ hui yuˬ veu laˇ leh te caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw teˇ yaꞈ le le kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ leh te caˇ ceˇ mehˍ. Teˇ yaꞈ naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ htaꞈ g'a ga chiˇ baˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le pfuhˇ tiꞈ ehˉ le neˇ hui chaw yaˇ mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve pfuhˇ tiꞈ ehˉ g'aw caˇ g'aw hpaꞈ mvuhˇ naw nawˉ-e ve awˬ hk'aw lo nehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ g'a ga chiˇ baˬ laˇ ve yoˬ. Leh le awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui vuiˬ caˇ tuˬ ve g'aw caˇ g'aw hpaꞈ chaw le hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ ti taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve laˇ, maˇ heˆ leh teˇ kaꞈ kaꞈ yuˬ loꞈ la ve laˇ le chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a nyi ve yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le neˇ hui leh awˬ g'aw caˇ g'aw hpaꞈ ti kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o, vuiˬ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ cawˬ maˇ cawˬ ve neˇ hui shiˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui vuiˬ caˇ taˍ ve g'aw caˇ g'aw hpaꞈ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˉ-e kehˬ daꞈ jaˇ leh le peuˬ meuˬ caˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ haiˉ kaꞈ maˇ tawˍ tawˍ-e ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chaw le maˇ ve lehˬ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ keu maˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ ve naˉ le g'aw caˇ cehˬ lonˉ kaꞈ teˇ cehˬ ve chu chu le neˇ hui g'a caˇ muiˬ jaw ve maˇ shuˍ le daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ jaw k'e ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw laˇ naˉ le naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ yehˇ maˇ yehˇ keu maˇ maˇ keu maˇ ve neˇ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui caˇ jaw muiˬ ve htaꞈ maˇ shuˍ leh le a tcuhˉ daꞈ poˍ daꞈ leuˉ ve law k'o kaꞈ jaw k'e ceˇ. Peuˬ taˇ leh ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o daꞈ jaˇ ve lehˬ le g'aw caˇ g'aw hpaꞈ chi teˇ hpaˍ neˇ hui hk'a neˇ hui ti caˇ ve law k'o lehˬ, naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui jaw k'e g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Neˇ hui yehˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ maˇ k'oˆ le yehˬ ceˬ yehˬ jaˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ hku ehˉ teˇ hpaˍ chi hiˉ hiˉ te caˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e fuiˍ maˍ hk'aw jiꞈ duˇ keu-a maˇ heˆ kaꞈ le mawˇ te caˇ kuiˬ awˬ tiꞈ ehˉ chi hiˉ hiˉ ca ku ca te-a k'o le ngaˬ hui shu g'aˆ shaweh teˇ hpaˍ le aˉ hpiꞈ teˇ hpaˍ zuhˇ hawˉ ma teˇ hpaˍ g'aw caˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te caˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ law k'o, naˆ tsuhˇ shaˍ hk'e miˬ maˇ keu ve htaꞈ pa taw g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui g'a caˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hpu kaꞈ le g'a ga haꞈ shaˉ laˇ g'a k'ai ve naˉ le awˬ lawn k'o neˇ hui hpu maˇ g'a yuˬ vuiˬ caˇ k'o hpu teˇ hpaˍ neˇ hui haꞈ shaˉ g'a ve yoˬ. Neˇ hui yehˬ k'a hk'aw awˬ kaˍ awˬ nyu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yehˇ k'ai g'a ve naˉ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui ti caˇ ve law k'o, maˇ g'a vuiˬ caˇ k'o hkehˇ ve mehˍ. Leh awˬ daꞈ jaˇ ve lehˬ le awˬ chi awˬ te caˇ ve htawˇ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˇ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ yanˇ le daꞈ kehˬ ve naˉ le nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ neˇ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh te caˇ ve yoˬ. Shehˆ yanˇ teˇ yanˇ law k'o le ngaˬ hui naˍ paw hpawehˇ teˇ hpaˍ chi ma ma maˇ keu le daꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ ve naˉ le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ shu te-a ve law k'o, g'aw caˇ chi pawˆ maˇ chi pawˆ le g'aw caˇ hk'aˬ nyi pawˆ-e chi ve le te htaˇ hk'aˬ hk'e taw-e daꞈ kehˬ ve le chi hk'e ve teˇ hpaˍ neˇ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o le, ngaˬ hui te ngaˬ hui caˇ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ hk'aˬ hk'e te leuˆ vuiˬ caˇ ve law k'o, naˆ tsuhˇ saˍ hkiˇ miˬ chi teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chi ma ma maˇ g'a haꞈ yuˬ loꞈ la tuˬ, awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto jehˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw, suh ve te ve chi taˇ lawˬ. A shu ve le naˍ, awˬ peꞈ htawˇ hawˉ jaˇ, nawˬ htaꞈ a shu baˬ laˇ ve le. Ngaˬ ve haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ, suh ve hk'e le nawˬ k'ai peuˬ-oˬ. Haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ le, nawˬ k'ai g'awˇ k'ai peuˬ piˇ k'ai peuˬ. Oˬ, nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ lawˬ, shu baˬ laˇ ve, nawˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ leh chi teˇ chaweh g'aꞈ ca paˍ maˇ cawˬ lawˬ. Hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ oˇ dawˇ nyi meh, maˇ heuˆ kaꞈ k'o taˇ chehˇ baˬ. Chehˇ leh heuˆ peuˬ k'o, awˬ leh htaꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ daꞈ leh awˬ hpfuhˇ te laˇ. Oˬ, nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ lawˬ, shu baˬ laˇ ve, nawˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ leh chi teˇ chaweh g'aꞈ ca paˍ maˇ cawˬ lawˬ. Oˬ, nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ lawˬ, shu baˬ laˇ ve, nawˬ ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ leh chi teˇ chaweh g'aꞈ ca paˍ maˇ cawˬ lawˬ. Mvuhˇ htuˇ awˬ hk'aw chehˇ nawˬ htaˇ, haꞈ hk'awˇ yawˇ haꞈ daꞈ ve, nawˬ awˬ shehˍ ma htaꞈ maˇ mawˬ jaw, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ mawˬ jaw, nawˬ awˬ yaw la ve hkawˇ na sha jaˇ. Mvuhˇ haw awˬ hk'aw ceh nawˬ htaˇ, haꞈ hk'aw yaw haꞈ daꞈ ve chi, ngaˬ nyi hk'a maˇ suh taˍ ne. Nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ boˆ nuˬ gaˇ, nawˬ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ tiˍ daꞈ a. Mehˇ caˇ tcuh lo mawˬ daꞈ a, mehˇ caˇ tcuh lo tiˍ daꞈ a. Ponˬ htawˇ ponˬ htawˇ, awˬ hkawˇ leh awˬ shehˍ ma maˇ keunˍ maˇ keunˍ daꞈ law. Liꞈ caꞈ liꞈ ciˉ yoˬ, awˬ hkawˇ k'o na sha jaˇ, awˬ shehˍ ma ngaˬ e hk'e hpehꞈ awˬ lawn. Yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ law, mehˇchawˇma lonˉ law, yaꞈ taw jaˇ ngaˬ hpawˇ k'o e yoˬ. Mvuhˇ htuˇ awˬ hk'aw ceh nawˬ htaˇ, haꞈ hk'aw yaw haꞈ daꞈ ve, nawˬ awˬ shehˍ ma htaꞈ maˇ mawˬ jaw, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ mawˬ jaw, nawˬ yaw la ve hkawˇ na sha jaˇ. Mvuhˇ haw awˬ hk'aw ceh nawˬ htaˇ, haꞈ hk'aw yaw haꞈ daꞈ ve chi, ngaˬ nyi hk'a maˇ suh taˍ ne. Nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ boˆ nuˬ gaˇ, nawˬ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ tiˍ daꞈ a. Mehˇ caˇ tcuh lo mawˬ daꞈ a, mehˇ caˇ tcuh lo tiˍ daꞈ a. Ponˬ htawˇ ponˬ htawˇ, awˬ hkawˇ leh awˬ shehˍ ma maˇ keunˍ maˇ keunˍ daꞈ law. Liꞈ caꞈ liꞈ ciˉ yoˬ, awˬ hkawˇ k'o na sha jaˇ, awˬ shehˍ ma ngaˬ e hk'e hpehꞈ awˬ lawn. Yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ law, mehˇchawˇma lonˉ law, yaꞈ taw jaˇ ngaˬ hpawˇ k'o e yoˬ. Ponˬ htawˇ ponˬ htawˇ, awˬ hkawˇ leh awˬ shehˍ ma maˇ keunˍ maˇ keunˍ daꞈ law. Liꞈ caꞈ liꞈ ciˉ yoˬ, awˬ hkawˇ k'o na sha jaˇ, awˬ shehˍ ma ngaˬ e hk'e hpehꞈ awˬ lawn. Yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ law, mehˇchawˇma lonˉ law, yaꞈ taw jaˇ ngaˬ hpawˇ k'o e yoˬ. Yaꞈ taw jaˇ ngaˬ hpawˇ k'o e shaˍ. Yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le. Tiˍ daꞈ leh k'awꞈ mawˬ daꞈ ve chaw le, ngaˬ e yaꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Mehˇ caˇ tcuh k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ Rainbow k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ kaꞈ g'a na k'ai peuˬ. Leh chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ pui sheˍ ve yoˬ. Leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ mehˆ g'uˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peh ve yoˬ. Te leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Te caˇ mui caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le chi teˇ ceuˬ lehˬ, te mi hk'aw te mi muꞈ heh muꞈ ve law k'o kaꞈ, mehˆ g'uˇ hk'aw g'a naˆ keu cawˇ ve law k'o kaꞈ, hkuˇ nyuꞈ bawˬ iˉ kaˆ geh maˇ g'a ve tcuhˉ k'ehꞈ hkuˇ nyuꞈ bawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tcuhˉ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, jiꞈ hk'aw kaꞈ le, a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ, chi aˉ bacteria teˇ hpaˍ cawˬ ve law ceˇ. Leh le chi teˇ hkui jiꞈ htaꞈ le mehˆ g'uˇ htaꞈ neˇ hui hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ hk'aw leh g'a naˆ keu ve law k'o kaꞈ, neˇ hui hk'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le hpoꞈ leh behˬ ve tzuhˆ ve chi hk'e k'ai la ve yoˬ ceˇ. Leh le jiꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chi aˉ bacteria chi teˇ yaꞈ htawˇ kaꞈ, โรคไข้ดิน k'oˆ ve ceˇ mehˍ. โรคไข้ดิน chi htawˇ kaꞈ le naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ tcuhˍ ve chi hk'e k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le awˬ chiˇ hpuˇ awˬ hk'aw lo a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi aˉ virus chi teˇ hpaˍ pehˇ loꞈ e ve law k'o, awˬ chiˇ hpuˇ kaꞈ hpoꞈ naˬ k'ai la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ mehˆ g'uˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a naˆ keu aˉ ve law k'o kaꞈ, k'awꞈ la gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ baˬ leh hk'a dehꞈ chiˇ baˬ. Awˬ lawn k'o le, jeˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ saˍ hk'e mi teˇ hpaˍ yehˇ maˇ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o lehˬ le, iˉ kaˆ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ luˉ veu laˇ leh, miˬ saˍ awˬ hk'aw lo neˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ pfuhˇ ma kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ เชื้อแบคทีเรีย teˇ hpaˍ kaꞈ jeˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, te caˇ mui caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mehˆ g'uˬ hk'aw g'a naˆ keu cawˇ ve law k'o kaꞈ, hkuiˉ nyu bawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tcuhˆ mehˍ. Leh le, a sho-eˬ htaˇ law k'o, neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o lehˬ, jeꞈ lehꞈ ve yoˬ le. Hawˉ mehˍ jaˇ mehˍ le jeꞈ chi kaꞈ, ngaˬ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ law k'o g'a lehꞈ jaw. Hk'aˬ hk'e te duˇ lehꞈ ve le k'oˆ k'o le, jeꞈ lehꞈ tuˬ ve chaw le miˬ k'oˍ hk'aw duˇ a leh le, co miˬ k'oˍ hk'aw ve jeꞈ duˇ a ve yuˬ veu laˇ leh le, g'oꞈ keu hk'oˆ awˬ huˉ a leh lehꞈ ve yoˬ le. Aˬ miˍ saˉ hawˉ ve htaꞈ pa taw le, jeꞈ kaꞈ hawˉ mehˍ jaˇ le, jeꞈ lehꞈ ve le. Oˇ htaˇ law k'o, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui te caˇ mui caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ saˍ hk'e mi chi awˬ hk'e taw taw maˇ yehˇ maˇ le. Oˇ htaˇ law k'o, naˆ tsuhˇ saˍ hk'e mi kaꞈ tcuhˉ caꞈ chaw maˇ mawˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, hk'aˬ te chi te kaꞈ naˆ tsuhˇ saˍ hk'e mi teˇ hpaˍ yehˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, jeꞈ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le lehꞈ ve law k'o lehˬ, hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ saˍ hk'e mi k'aˇ ve jeꞈ htaꞈ cawˇ e ve law k'o, neˇ hui lehꞈ ve law k'o kaꞈ, neˇ hui awˬ to kaꞈ a naˍ teˇ hpaˍ g'a veu la k'ai ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ peꞈ pa oˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a sho-eˬ htaˇ ve awˬ yanˇ hk'e le teˇ k'oꞈ te maˇ hpehꞈ oˬ hehˉ le. Lehˬ le chi beuꞈ ve jeꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ le, โรคไข้ดิน k'oˆ ve ceˇ le, hawˬ naˍ chiˆ naˍ ve le, hkui sheh laꞈ sheh ca behˬ ve law k'o kaꞈ, g'aˇ hteꞈ behˬ leh maˇ na e puiˉ ve chi hk'e hpehꞈ ve naˉ le. Te k'o le tcuhˬ yehˇ naˍ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ tcuhˬ ve ceˇ le, awˬ chi hpoˆ teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ k'ai la ve ceˇ mehˍ. Chi ve kaꞈ le, jeꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ yanˇ, เชื้อแบคทีเรีย hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A naˍ chi ve htaꞈ Htaiˇ hkawˇ law k'o, โรคไข้ดิน tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. G'a gaˇ hpawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aw ve, hk'a lo teˇ mvuhˇ shu taˍ taˍ iˉ g'a hk'a lo teˇ mvuhˇ shu taˍ taˍ e te, taˇ taˇ uiˍ taˇ taˇ mvuhˇ chehˇ awˬ g'a k'awꞈ puiˉ shu chehˇ maˇ nyi taˍ htoꞈ nawˬ k'oˆ maˇ te, hpehꞈ leh htoꞈ e maˇ heˆ a, puiˉ leh te maˇ heˆ a, ngaˬ laˬ peuˬ puiˉ daꞈ uiˍ ve a laˇ teˇ yanˇ k'o, liꞈ taˍ leh cawˬ ve a lehˬ g'a te, teˇ hkaˇ htaˇ hkaˇ hkaˇ te htoꞈ laˇ ve awˬ g'a te, teˇ puiˉ htaˇ nuˇ paw ve g'a te, teˇ puiˉ htaˇ nuˇ paw ve maˇ maˇ te, maˇ heˆ a htaˇ e te, maˇ puiˉ leh htaˇ iˉ g'a nehˬ ve maˇ suh nyi a htaˇ e te.